me oleme teinud drastilise vea . tahtsime leida mingi poe ja mõtlesime , et mis me siin ikka hakkame taksoga minema . Lähme jala . nüüd me oleme kuskil , lähme poodi jala või ? jah . aga me oleme kuskil Tüvermaal . kuidas korda selle käruga paneb ? ma loodan , et me oleme õiges kohas . aga ütleme nii , et tagasi tuleme kindlalt takso . vaata , väiksed banaanid . oi kui nunnud . ütleme nii , et see on ikka hull trenn , aga ma tunnen , kuidas kalorid kaovad . Mari , kas sinu kalorid ka kaovad ? jah . väga tore . koeretk oli edukas . ostsime igast kraami ja leidsin ka mõned asjad , mida me Kardoga hakkame proovima hiljem , mida ma ei ole maitsnud . näiteks kastanid olid pähklitega ühes vahes . purgiviinerid . ma ei tea , mis nad peaksid olema , aga ütlen ausalt , ega ma ei taha neid tegelikult , aga lihtsalt . ja veinikõrrejookid . nii valget kui ka punast . mis meil veel oli ? Kardo võttis verivorste ka ja ma lugesin ühest raamatust , et verivorstid on siin magusad , nii et . mitte , et mu suur magusasõber oleks tegelikult mul üldse magusasõber . aga teie lõbuks ainult . mis Lende , mis sa sööd ? Lende sööb nüüd meil siin väikest kirstomatit ja . Lende , kuidas kommenteerid ? ta on pettunud , ta tahab magama minna . Lende , ütle emme . saad sa aru , ma ütlen , ütle emme , ta ütleb papa . papa . ütle emme . ta ei saa , tal on tomat suust . ütle emme . papa . haige inimene . ta on minu tiimist , ma ütlen . nii , vaatame siis , mida ka Mari teeb peale pikka poeskäiku . mis nosid ? mis sa sööd ? mida ? on hea või ? on või ? kas sa juua tahad või ? ei taha . tahad ainult magusat süüa või ? kas sa soolast ka kunagi sööma hakkad või ? millal ? täna poodi ja Kardo ja Mari mängivad sitahunnikute vahel palliga . mis sa sitale teed ? Lirilane siin . Mari , viska . noh , Lendu . mis sa teed siin ? Lende . Lende , anna tagasi .
tahad minna veepüstoliga mängima või? Jah. Vaata, isi ja lende on seal. Ei tea. Ei tea. Aga on. Tala! Tala siia, tege kõrge. Oota, kutsume isi siia.